Nauna. Hindi lagi ko gwapo. Seryoso man pod. Wala si Lloyd. Single. 50% single. Ay, may gipanguyaban. Kawap. Panawayan nga ka. Kung nagpislat akong ilong, ha? Sorry guys, Pilipino ko. Huwag halong Amerikano, Hapon, Udto, Buntag. Pilipino ko. Ay, magkatingala. Kung mag-side view ko, taas kong ilong. Kung mag-atubang, pislat. Pislat. Pilipino ko. Bisaya. Mindanao. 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 Mindanao ta. Mindanao. Abanti. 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 Abanti to the world. Woo! Noah. Kaibigan! Usap tayo! Kabalo mo ko na kay uyab. Magbulag ra mo, pohon. Ay, forever kay. Happy pa kay mo karon. Nuna alang. Bulag ra mo pohon oy. Way forever oy. Bulag ra mo pohon. Way apoy forever. Patuli, gutro ba? Hindi mo mabulag lagi. Lagi, promise, promise. Patuli, gutro. Sa kong ilong ko magpatuli. Tuli akong ilong kay lisngag kayo. Lisngag. Okay ra, Pilipino mampud ko. Proud ko. Gwapo ko. Pislat og ilong. 100% Pilipino. Pilipino! Hey, Pilipino! Hey! Debut, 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 Pilipino! Hey!